Kucing ini terjebak pada mesin cuci. Sudah terdapat pria yang baik hati ingin menolongnya dengan cara memotong bagian mesin cuci tersebut. Karena bagian yang dipotong sangat tajam, pria ini melindunginya dengan memegang leher kucing tersebut. Dan kemudian ia melanjutkan untuk memotong dengan hati-hati untuk tidak melukai si kucing. Dalam prosesnya, kucing ini menatap ke pria dan memberikan ekspresi terima kasih. Lubangnya semakin membesar, dan beberapa jam kemudian lubangnya cukup besar untuk kucing dapat keluar. Pria ini mendorong kepala kucing dengan satu tangan, dan satu tangannya lagi memegang tubuh si kucing, dan perlahan mendorong si kucing untuk keluar. Akhirnya, kucing ini berhasil diselamatkan, dan seketika berubah menjadi kucing yang imut. Karena saat masih terjebak, kucing ini hanya diam dan pasrah. Untung saja ia bertemu dengan orang yang baik hati dan bersedia untuk menolongnya. Subscribe untuk video seru lainnya.